Kemudian halaman ke-11 kitab Mi'rajus Salikin ila Maqamis Siddiqin. Yang kedua, daripada orang-orang yang meninggalkan ilmu atau majelis ilmu, penyebab yang kedua yaitu malu yang tiada benar. Nah, jadi malu yang tiada benar. Nah, tiada benar itu biar garisi seret hayaun mazmumun, malu yang dicela. Berarti dalil menunjukkan malu itu ada dua butir. Ada malu itu mahmudun, ada supan itu bagus. Orangnya penyupan jar, bagus tak? Tak. Orangnya jar kada tahu disupan, berarti kada bagus. Nah, ternyata malu itu ada juga nang sebutingnya hayaun mazmumun, malu nang dicela, malu nang kada bagus, malu nang tiada benar. Nah, malu yang tiada benar ialah malu yang maulah meninggalkan kebaikan. Itu tidak benar. Cinta. Aku je handakai bakar udung, cuma kakawanan kadang bakar udungnya, jadi aku paculai juga aja. Itu kada bagus malunya tak. Ini bisi kawannya kada bakar udung, lalu saurangan aja bakar udung, sekalinya memacul kakar udung, umpat jua kada bakar udung. Kenapa dipacul? Aku supan jar, kakawanan kadang bakar udungnya jar, jadi kumpat saya kada bakar udung. Itu malunya tidak benar. Orang istiqomah aja bakar udung, sekalipun kawan kada bakar udung, umpama sama itu. Yang bagus tuh kan bakar udung juga bang. Ya Allah. Nah, jadi ada malu itu tiada benar. Malu tiada benar itu berarti malunya dicela. Nah, malu yang dicela berarti malu yang menjadi sebab itu orang itu meninggalkan menuntut ilmu. Aku jangan dakai belajaran, cuma supan jar, tiring-tiring, bebuhan pundukan. Aku tua, jangan. Itu mirip sama tadi memacul karudung tadi sama. Nah, jadi oleh karena itu meninggalkan karudung karena supan kakawanan kada bakarudung, malunya tak benar. Meninggalkan majelis ilmu karena yang mengaji itu umpama anom-anom seorang rasa tuha lalu kada menuntut, itu tidak benar juga. Itu malunya hayaun mazmumun, malu nang dicela. Ada kaidahnya sama ini. Man hajala itu malu, ha jim lam. Man hajala pisuali, siapa orang yang malu pada belajar, pada bertanya. Man hajala pisuali, siapa yang malu pada bertanya, pada belajar. Jawabnya man hajala pisuali baqiya fijahlihi, baqiya fijahlihi, maka kekal itu si man tadi fijahlihi, di dalam kejahilannya. Kalau bahasa kitanya ulang, malu bertanya kunyuk-kunyuk, atau kunyuk-kunyuk, iya, malu bertanya sesat di jalan. Nah, berarti kan bagus lah sesat, dan bagus kunyuk-kunyuk tuh deh. Jadi malu bertanya sesat di jalan, berarti malu bertanya tuh kada bagus. Yang bagus tuh betakun, jangan supan betakun. Macangan kunyuk-kunyuk, macangan sesat, macangan jahil, macangan kada ulihi ilmu, macangan kada bakarudung, jangan. Jadi ada malu itu nang kada bagus.
Malu itu ada nang kada bagus, sekalipun kebanyakannya sifat malu itu bagus. Cuma ada malu itu nang kada benar. Malu yang kada benar ialah malu yang menjadikan sebab meninggalkan kebaikan. Ya kan? Baik itu berkerudung, baik itu nuntut ilmu. Ya kan? Nah, jadi jangan malu, jangan supan betakon. Itu nang sahabat-sahabat Nabi tak. Ya kan? Di antaranya ada perkataan Siti Aisyah. Ujar Siti Aisyah, nikman nisaul ansor. Sepaling bagus bebinian adalah bebinian orang Ansar, orang Madinah. Mengapa jadi bagus? Lam yamna'hunna. Lam tu amil jawazim. Lam yamna'hunna. Nang tidak menegah akan mereka bebinian Ansar al-haya'u. Fi'il maf'ul fa'il, oleh malunya. Jadi malunya tuh kadang menegah akan mereka. Menegah apa? Ayyatafaqqahna fiddin, pada belajar bebinian pada agama. Siapa contohnya? Ummu Sulaim. Ummu Sulaim itu orang Ansar. Mamanya Anas bin Malik. Ya kan? Bininya Abu Talha. Nggih, karena si Maliknya ada Islam, lari keluar dari kota Madinah, lalu kawin lawan Abu Talha. Nah, jadi Ummu Sulaim ini datang ke Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam betakun masalah hukum. Hukumnya tuh agak sedikit lanji kan? Agak sedikit. Cuma itu hukum gitu nah. Nah ini yang Siti Aisyah itu tatingi jempol, nikman nisa'u nisaul ansar. Sepaling bagus perempuan adalah perempuan Madinah. Mereka tidak malu belajar, mereka kada supan mengaji, mereka kada supan belajar lawan Nabi Muhammad. Sekalipun ada masalah itu agak sedikit ceroboh, agak sedikit lanji, ya kan? Di antaranya Ummu Sulaim. Datang Ummu Sulaim, betakun lawan Nabi, ya Rasulullah, innallah la yastahi minal haq. Allah kan kada malu toh daripada sesuatu yang hak. Artinya ulun pun kada malu juga. Ulun hendak betakun hukum. Fahal alal mar'ati min guslin, apakah perempuan itu wajib mandi ijah tamalat apabila ihtilam, bermimpi kawin, mimpi jima? Apa jawaban Nabi Muhammad? Ujar Nabi kita, idza ra'atil ma'a, munya keluar air mani, mandi. Berarti munya bermimpi aja kada keluar mani, dia mandi. Jadi penyebab mandi itu inzalnya, keluar maninya, bukan sebab mimpinya. Yeah. Biar bermimpi kada inzal, kada keluar mani, tidak mandi. Atau pepalingannya kada ada bermimpi, sakalita ilan subuh, tang besah tapi rupanya talipat guguling sakala. Umpama contoh aja gitu ta. Ada dia bermimpi-mimpi. Nah, mandi nya keluar maninya ta. Karena asbabul janabat itu dua, satu jima, berkumpul laki bini, inzal kada inzal atau iksal, keluar mani atau kada, mut kada mut, kulir kada kulir, munya ketemu dua susunatan mandi. Atau inzal keluar mani, jima atau kada jima tuh ihtilam mubasyarah, ya kah? Atau istimna, nikah dilihat, kawin dengan tangan, atau apa penyebabnya itu mandi. Jadi sebab keluar air mani. Nah, Ummu Sulaim itu betakon. Jadi orang bebinian Ansar itu kada malu. Karena munya malu kada tahu di ilmu. Nah, itu bagus tuh. Bagus. Ada bebinian datang ke rumah ulun, inggih
rumah betakun hukum guru 4 betakun boleh jer ulun boleh cuma supan pang guru wae nah supan jer ulun kada apa munyapian betakun anu guru ini penting banget pang anu guru yang bakumpul laki bini imbah bakumpul laki bini rupanya orangnya imbah kawin bakumpul laki bini jadi guru hendak guring itu ulun mandi laki ulun mandi janabat nah jadi supaya guring itu suci kan jadi guru guring imbah itu bangun subuh entah subuh menahajud atau sembahyang subuh sekalinya guru di ulun perisa di dalam salawar dalam keluar air mani keluar biasa pertanyaan mandikah biasa atau dibasuh aja kan sudah mandi kalau tadi kan bu kumpul laki bini mandi nah minta sekalinya subuh keluar mani di salawar nang si bini itu deh nah pertanyaan ulun tuh mandika atau dibasuh aja kah minta jadi ulun ini betakun naik pulang 4 betakun jur ulun pian malam tadi bakumpul laki bini inzal atau iksal itu malas kaslan tuh malas anu iksal tuh kada mot kada serak rasa diperkosa nah, apa bahasanya tak atau inzal keluar mani juga anu guru kada ulun rasa diperkosa aja rupanya bebinian tuh dintul tak oleh kalain lelaki inzal terus beginiannya ndak itu tak bahnu inzal bahnu iksal banyak iksalnya pada inzalnya kayaknya tahu aja boleh kan jadi ulun guru melayani laki aja ulun kadada oh berarti mun kadada air mani siapa laki kalau berarti pian kada wajib mandi basuh aja karena itu air mani lah laki julun seandainya pian malam tadi inzal juga keluar juga boleh jadi yang keluar beisukan bangun guring hendak sembahyang subuh boleh jadi itu air mani pian berarti punya air mani pian berarti wajib mandi oh ini paham cuman nang datang nang ini batakon saikong dia makhluknya ya Allah terkadang manusia itu supan model apa yuk jadi mujtahid saurangan ubui ginjar ya Allah jakanya dah mandi kan apik sedikit jak mandi gitu nah artinya dah mandi dah apik kalau ini kulir dah kasih ya sauran injal juga aro kada sasan yang subuh hidupnya kada mau kada berilmu hidupnya kada mau kada betakon hidupnya kada mau kada belajar jangan supan gitu. Seandainya supan juga turuti Sayyidina Ali itu di dalam kitab ujar Sayyidina Ali kuntu rajulan mazza'an kuntu adalah ulun rajulan seorang laki-laki mazza'an yang sering keluar mazi hari ini kisah malu kalau jadi kisah lanji nih cuma kisah hukum ulun ini hendak langsung betakon lawan Nabi Muhammad supan mengapa supan pintu hak anak sidin di bini seorang Sayyidina Ali ini orang yang kuat sahwat rajulun mazza'an nah pertanyaan mandilah artinya keluar mazi itu kayak mani kah atau kayak kami aja kah munya kayak kami dibasuh munya kayak mani mandi mandi jadi kayak apa tah lalu Sayyidina Ali supan jadi supannya itu bukan supan betakon supannya karena bini Sidin Fatimah itu anaknya Nabi Muhammad ini kan masalah pribadi nih lalu betakon minta lawan Mikdad
Mikdad nggih hakunkah takon akan Nabi kayak apa hukum seorang laki-laki ini nih. Dan satu riwayat lain Sayyidina Ali itu bertitip pertanyaan kepada Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir. Jadi betakon ya kan lawan si Ammar bin Yasir. Jadi satu riwayat Nabi kita betakon minta tolongi lawan Ammar bin Yasir, satu riwayat betakon lawan Mikdad, minta tolongi lawan Mikdad. Riwayat keduanya betul. Dia betakon minta. Jawaban Nabi Muhammad apa? Ketika ada pertanyaan sama itu, maka dijawab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihil udu'u ya Nabi. Pada orang yang keluar maji itu al udu'u wajib udu. Udu secara lugata dibasuh. Udu secara syara berarti basuh muha sampai batin. Keduanya masuk. Karena batal tuh. Adinto najis kalau najis. Berarti kada wajib mandi. Berarti keluar mazi berbeda dengan keluar mani. Orang bahari itu bisa supan. Cuma tetap kada menagah lawan ilmu. Kayak apa caranya? Batak kawan barang menakunakan. Padahal pertanyaan itu pertanyaan titipan daripada Sayyidina Ali. Nah, alhasil sama ini aja. Hidup munya kulir, munya supan belajar seumur hidup jahil. Man hajala fis su'ali baqiya fi jahlihi. Siapa orang nang supan mengaji, siapa orang supan betakon seumur hidupnya bungol. Buang supan itu buang. Buang supan itu buang. Itu sama yang baca Quran. Jangan supan. Seandainya supan juga ada solusinya. Kiau guru wae ke rumah anu guru mengaji, pian kawakah melajari anak ulun atau melajari cucu ulun, berarti kain ya kan? Sekalinya imbah melajari cucunya, sekalinya kainnya bebarak. Ulun minta lajari juga, ulun kada bisa. Nah, bagus tak? Ulun bisa tapa pandir lawan kakawanan nang melajari Al-Quran toh. Jadi guru anorai nang kita nih banyak orang tua nang kada bisa baca Quran. Ulun apabila tahu, ulun melajari orang. Oh, nah tuh bagus tuh. Syaikhun muta'allimun khairun min syaihin jahilin. Tuha hanyar belajar, hanyar belajar ikra alif bata, ya kan? Khairun min sayhin jahilin, lebih bagus daripada tuha beumuran kada bisa baca Quran, beumuran kada tahu parukunan, beumuran kada tahu cara sembahyang. Ayo ada umur, belajar, jangan supan. Kai belajar araha, berdiam cok. Hanya berpandir kada aku beri duit. Kayaknya menyarikan. Nah, dinta. Jadi oleh karena itu penegah ilmu yang kedua, yang pertama sombong malam. Ini sekarang supan. Nah, sudah. Yakni malu yang membawa kepada meninggalkan kebaikan, garisi meninggalkan kebaikan tanah. Seret. Garisi nang tiada benar dah. Jadi malu nang kada bujur tuh apa gerang? Si malu itu menjadi sabab meninggalkan kebaikan. Di antara kebaikan nuntut ilmu. Jangan. Atau mengerjakan yang tiada bagus. Ya Allah. Anu aja kawan aja pada aja minuman beritaan aja aku supan kada empat minum teler juga aja. Nah, lalu umpat teler juga itu lain itu tuh kada bujur itu tak malu nang kada benar tuh itu tak. Nah, lalu mengerja yang tiada bagus. Ini termasuk hayaun mazmum juga.
kada bagus itu. Bersalahan malu membawa kepada sebaliknya. Malu maulah mengerjakan kebaikan. Anjir orang dia bakar udung, aku supan dia kada bakar udung. Bagus. Nah, ini pentingnya kawan nih penting banget kawan. Pilih-pilih kawan. Wallah, demi Allah. Ma'aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha. Kada beruntung orang yang beruntung kecuali orang beruntung tuh katuju bakawan lawan orang beruntung. Araha kita supan. Kawan sembahyang, ya kan? Lalu seorang bakawan penyembahyang, lalu umpat penyembahyang, sekalipun alasan sembahyang supan. Ketika kada bakawan, kada sembahyang inya. Berarti pahadangan bakawan barang sembahyang. Yang ngalih itu orang sembahyang, bakawan kada penyembahyang. Ini takutan karena satu saat bisa kada sembahyang. Ini yang ditakutakan al-mujawwarah mu'assirah. Itu. Jadi malu tuh bagus. Jadi ada malu tuh. Nah, ini ngarannya hayaun mahmudun. Malu yang bagus, malu yang maulah kita sabab mengerja kebaikan. Malu yang bagus, maulah kita meninggalkan maksiat. Ini ngarannya al-haya'u minal iman tuh ini nenek. Al-haya'u minal iman. Malu itu adalah setengah daripada iman. Itu malunya bagus. Mudahan kita malu lawan Allah. Mudahan kita malu dengan hambanya Allah. Ya kah? Mudahan kita malu dengan diri sendiri. Mudahan kita malu lawan kupiah, lawan tapih. Jadi pundukan naik kupiah lawan tapih itu jangan dibuang. Telanjang jangan. Itu simbol dah. Simbol santri. Simbol orang penuntut ilmu. Simbol orang saleh insya Allah. Kalau simbol kawalik ketinggian. Jadi ketika ikan baca tapihan, baku kupiahan, lalu ada anak acil lalu supan-supan mantihuyi. Mantihuyi kan adanya. Assalamualaikum ujar. Munya menyahuti cinta ajar, mun kada menyahuti berdosa ujar. Bingung anak orang. Ini pintar banget. Munya menyahuti jar cinta, mun kada menyahuti berdosa. Sahuti kada. Jadi oleh karena itu supan-supan lawan tapih, supan-supan lawan kopiah. Berarti si kopiah dengan si tapih itu terkadang jadi hisnun, jadi binting kita. Apa gerang supan menggawi nang kada bagus. Karena terjaga kita dengan tapih kita, dengan kopiah kita. Lain nang potongan nakal, lalu inya benakal, kada supan inya. Karena simbol saleh kada ada di inya. Nah, jadi kita ni mun kada orang saleh, mudahan katuju bepakaian orang saleh barang. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Supaya ada malu lawan diri, malu lawan sekolahan, malu lawan perguruan, malu dengan Nabi Muhammad, malu dengan kuitan, malu dengan rakit atit kiri kanan ini nak ada supan kah? Rakit atit kan ada nih hijau di kanan ini. Jadi munya mau malu, insya Allah kada mau menggawi nang kada bagus di mata, kada bagus di telinga, kada bagus di muntung, kada bagus di tangan, kada bagus di batis, kada bagus di kemaluan, kada bagus di parut, bahkan kada bagus di hati. Tidak. Perlu banget tak? Perlu banget. Nah di situ jar orang bahari nang musyahadah tu nah. Ya kala murakabah gitu nah. Karena kita kada suah bermimpi Nabi Muhammad, cuma kita rancak melihat abah guru sekumpul. Ya kah? Baik anunya diulang. Pengajian gambarnya ada di mana? Rasa akan telah
Sidin tuh narasa menjenaki saurang malihat. Boleh aja kalau menimbulkan rasa tuh boleh. Itu tak boleh. Almarhum aman. Ahad. Orang tuh beserta orang yang dicintainya. Ya kala anta hayyun fi qulubina. Engkau hidup di hati kami. Nah, diserta. Nah, jadi oleh karena itu rasa dilihat, lalu timbul supan, timbul takutan. Itu bagus banget, bagus benar. Nah, itu ngarannya hayaun mahmudun ta. Nah, ada nih. Al haya'u minal iman. Dalilnya adalah malu itu setengah daripada iman. Setengah daripada iman. Nah, bagus malu agak. Yang kada bagus tuh malu-maluin. Kada tahu bahasa kajar orang. Seharusnya kita telah ada sifat malu, tenana kayak putri malu. Munya dijapai. Mangariyo. Ya Allah. Orang jurut-jurut umpama mengaji. Orang kada supan kah? Ya Allah, kan itu ta. Entah. Jadi malu-malu, belajar malu-malu. Terkadang bisa malu dengan diri sendiri. Ulun tailan malam itu lagi di sekumpul depan. Tailan malam karena rumah parak lawan pundukan kan. Asrama pundukan. Rupanya pundukan ini di jalan gencang rumah pas betis. Kailan ulun ketahuan inya masuk WC, ketahuannya membuka keran beudu tuh ketahuan. Nya kan parak. Jadi terkadang kailan sambil berabah tuh. Aku nih guru, inya murid, inya menahajud. Kada supan lah guru kada menahajud. Bangun supan ulun diri saurang. Jangan bisa berceramah aja. Lalu ulun bangun. Han bagusnya kita nilah diisi bersifat malu tuh nah. Jadi malu tuh bagus. Orang malu tuh orang peka. Orang malu tuh orang nang hatinya bersih. Orang yang malu itu orang nang tahu bahasa. Lain kan tahu bahasa. Tuh dia malu ngarannya. Jadi sama itu orang sembahyangan, seorang kada lah. Supan seharusnya. Nah, kita malu perempuan yang muda ikut pengajian perempuan yang tua-tua. Ini contoh malu kada bagus. Aku jangan dak kajar tulak ke pengajian guru tuha tuh. Cuma jar ulun tiring-tiring bebuat nini dia tuh beritaan. Kada jenang anom-anomnya. Punya aku 4 mengaji supan aku nah bergerak aku aja seorang nang anom padahal bagus nyaman seorang pambungasnya supan tidak boleh itu malunya kada benar karena menjadi sebab bahwasanya meninggalkan menuntut ilmu. Nah berarti mengaji itu karena kawan ngarannya. Ketika ada kawan, ada turun. Ketika ada kawan, lalu turun. Jangan mengaji itu karena Allah. Ada kawan enggak? Ada kawan enggak? Ya kalau sama itu. Ini ngalih yang ngaran sahabat kepompong ini ngalih. Jangan turun kerudung aja. Hari ini kerudung apa aja? Lilak aja. Lilak aja tuh juga tak. Hari ini turunlah sekolah. Kada sakujar ari berintisan aku kada jua jar. Nah alih aja itu luput kan itu tak. Orang punya rajin kita umpat rajin, orang kada rajin kita rajin sama itu. Kemudian malu orang yang banyak maksiat, ya kan? Semajelis dengan orang yang saleh. Malu orang yang banyak maksiat semajelis dengan orang-orang yang saleh. Ini kada benar juga. Aku jahan dakai tulak ke majelis. Cuma jar aku rasa banyak dosa.
rasa kada patut jar. Oh jangan. Kabila lagi berkumpul-kumpul orang soleh. Itu malu dak benar juga. Ingatakan beruntunglah di dalam kitab fikih, apabila banyu mustakmal bahkan banyu mutanajis, apabila berkumpul dua kulah, ya kan? Berkumpul dua kulah 216 liter. Sama itu kalau dua kulah tak? 216 216 liter. 216 tak kumpul inya, sekalipun tak kumpulnya satu mat satu mat banget. Ibanya duduk di majelis itu sekadar memacah hintalu mantah, hintalu masak ngalih. Apalagi nang bejerang tuh nang hanyar dihajannya. Itu merikit masih. Hintalu mantah untungnya. Tuk pecah langsungnya. Imbah duduk buli kayak lagi. Atau imbah duduk langsung buring. Hukum bulik juga tak. Napa bermimpi ke Jakarta jauh lagi. Jauh pada benua kampung seorang. Nah jadi alhasil biar satu umat nang banyu mustakmal nah atau banyu mutanajis nah, orang nang katuju menggawi makruh nah, orang katuju menggawi nang haram nah, rasa banyak dosa nah, rasa banyak membuang umur, jangan supan duduk sama majelis lawan orang saleh. Harapan sebuting, mudahan dosa diampuni Allah. Mudahan diberi Tuhan hidayah, mudahan kita ada perubahan. Asalnya nang kita nang katuju maksiat, mudahan tertutup maksiat. Amin ya Allah. Jangan malu, jangan malu. Jangan malu. Jangan supan sama majelis lawan orang saleh sekalipun seorang banyak dosa. Nah, ambil pulang segayong nang banyu mutanajis tak. Selama kada berubah aja, malam kita gayar, selama kada berubah aja, inya tahir mutahhir diberkatil jam'i, dengan berkat berkumpul. Cuma berkumpulnya sampai dua kulah, orang banyak di situ ada orang soleh. Asalnya mutanajis menjadi tahir mutahhir, asalnya mustakmal menjadi tahir mutahhir, dengan catatan katujuh hadir di majelis ilmu, majelis salawat, majelis ibadah. Nang itu kita nang duduk-duduk membuang igat-igat di awak nih nah. Jadi sama ini aja nang nih kita ini bulan Isra Mi'raj nih. Bulan Isra Mi'raj, bulan Rajab, bulan Rabiul Awal, nuzulul Quran, atau kena maulitan malam senayan, burdahan malam Jumat, sahaja kutulak, mudahan dosa diampuni Allah. Ulun datang ke sini membawa mustakmal, membawa mutanajis, awak nih, hati nih. Jadi mudah-mudahan bulik dari majelis salawat, majelis ilmu, mudahan tahir mutahhir. Amin ya Allah. Sama itu aja. Kita nih istighfar kurang. Ya Allah, taubat sama yang taubat kada suah. Banyak duduk-duduk majelis semacam ini nah, karena menganggap kita ini banyak dosa. Ya kah? Banyak menggawina makruh. Kita ini mustakmal. Saku mutanya haji saku. Nah harapan berkat tak kumpul-kumpul nang kakaya ini nih, mudah-mudahan biar satu umat, apalagi lawas tak kumpulnya, mudahan kita tahir mutahhir. Nah itu nang kita kehendak kita, jangan sopan. Malu orang yang malu si tua belajar kepada si muda. Ini malunya kada benar juga nih, contoh nang malu yang tiada benar. Taswir yang ketiga, tamsil yang ketiga, ini kada patut dua. Jangan gengsi, jangan gengsi. Apalagi nuntut ilmu. Memang ujar Abdullah bin Abbas, awaluhum zillun wa akhiruhum izzun. Memang menuntut ilmu itu di dalam zillah, di dalam khidmah, di dalam tazallul, di dalam hal fakir. Kada nyaman orang nuntut ilmu, biar sugi orang tak tetap nuntut ilmu dituntut nang kaya itu. Karena punya benyaman nyaman kada mutalaah kitab or berjalanan hidup.
Ya Allah, arinta. Jadi memang tajallul. Konyo-konyo ke rumah guru itu tajallul ngarannya. Tajallul ngarannya. Mahina akan diri, mahamba akan diri. Munya kita menuntut ilmu beserta mulia, jangan harap dapat ilmu. Jadi kalimat syaraf itu dibuang. Aku nih anak orang sugih, aku nih anak tuan guru, aku keturunan darah biru. Buang darah birunya tuh, buang sugihnya tuh, buang aku anak guru tuh, buang. Behadam lawan kawan, behadam lawan perguruan, behadam lawan majelis. Hilangkan syaraf itu nah, jadikan tajallul nah. Karena di dalam menuntut ilmu itu memang harus sama itu. Memang sama itu. Waktu tahsil, waktu mencari ilmu itu dinta. Wajar aja tajallul tak. Kita talib bukan matlub. Lain orang matlub, orang yang dituntut. Ini mulia. Kita ini menuntut. Hina. Lihat orang mengamis dah. Ada kan yang harap pakaiannya. Cibuk di tangan bedesi lah. Kada cocok sama sekali. Lihat orang meminta tak. Kita ini bukan minta duit, kita ini minta ilmu. Tajallulakan diri kita di hadapan guru kita. Tajallulakan diri kita di hadapan kekawanan kita. Tajallulakan diri kita di majelis. Yuk kita khidmah. Yuk kita mahamba. Ya kalau yuk kita ilmu aja. Kada apa-apa. Inilah awaluhum zillun wa akhiruhum izun. Cuma kebanyakannya orang supan, menghinakan diri itu supan. Cuma tenang lucunya tuh pulang menghina akan lawan duit, lawan bos, hakunha. Padahal ini yang kedua bagus. Nang mantawadda aliganian dah, liginahu. Nah, ini itu nang kedua bagus. Jadi siapa orang nang tawadu lawan orang sugih karena sugihnya, jakanya orang sugih karena kesalihannya, ilmunya, berarti guru sugih ngarannya, orang saleh sugih ngarannya. Kada apa-apa tuh bukan karena sugihnya, karena salehnya. Sama itu. Jadi kita kada apa-apa tajallul di dalam ilmu tuh kada apa-apa. Karena ilmu tuh ilmu Allah juga. Ada rendah diri kita. Nah cuma manusia tuh terkadang supan, behadam tuh supan, mahamba tuh supan. Apalagi seorang tadi darah biru, apalagi seorang orang sugih, apalagi seorang lalu supan. Jangan supan. Dan semuanya ini semuanya berarti ini nang tiga lah. Semuanya misal itu contoh malu yang tiada benar. Nah ini malu nang kada bujur malunya kada bujur bang malunya. Ada di dalam kitab hadis itu cuma ngaran kakanakan panglahnya malu, cuma dilajari ya jangan malu. Dilajari. Cuma kita terkadang ya wajar lah inya awal-awal lah supan to intan. Jadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah pengajian duduk-duduk, yang dipandir Nabi adalah ilmu. Sekalinya waktu pengajian tuh ada orang menganjuri kurma. Berbagi kurma. Gitu. Mudah-mudahan kita sugih pemurah. Amin ya Allah. Jadi waktu itu alhasil Nabi kita tanya lawan sahabat. Nabi kita teka-teki. Jadi teka-teki itu boleh? Lain TTS teka-teki silang. Ilegas kan ngarannya tuh kalau ditapiki kita lah. Jadi ujar Nabi Muhammad, ayo. Inna minas sajaratun, bahwasanya di antara pohon ada satu pohon layas utu warakuha nang kada pernah gugur daunnya. Kalau nang lain pasti gugur.
apalagi sudah tua. Pohon rambutan daunnya bisa gugur. Durian, daun buah-buahnya gugur. Ada ulun melihat orang bisa tinjak behilim. Behilim, untung ada bepelat. Sekalinya rumah sidin parak lawan pohon durian. Cocok keluar masuk behilim. Macam angka guguran durian. Paham ulun. Oh, durian sekalinya. Gujur. Nah, jadi pohon apa aja Nabi nang daunnya kada pernah rontok, tidak pernah gugur, kayak apa aja tuhannya ada gugurnya. Hebat nih. Wahia masalul muslimi, bermula itu pohon perumpamaan orang Islam. Itu perumpamaan Islam. Perumpamaan orang Islam seperti itu pohon. Ujar Nabi, haditsuni mahia. Ayo, siapa kalau menjawab? Minta, ayo. Jadi waktu itu Nabi mulai teka-teki, rame ya sahabat nih nah. Pada pohon anu. Pawaka anas, ya kah? Fisajaril badiyah, jatuh oleh manusia, jatuh pikirannya pada memaham, itu pohon di padang hutan, itu di Badawi, itu pohon yang di pedalaman. Gitu. Ujar Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar. Ujar sidin rawinya, wawak ka'afin nafsi annahlah. Ulun timbul di hati bahwasanya itu pohon kurma. Pohon kurma tak. Cuma ulun supan. Nah, kita supan kalau kitanya tadi. Ulun supan. Karena ada abah bang, ada Abu Bakar, seorang kekanakan supan kalau berpintar-pintar gitu nah. Hendak menjawab sudah, cuma rasa supan. Lalu kada menjawab. Nah, ketika orang kada kawa menjawab, ujar Nabi, hiya an-nakhlah, itulah pohon kurma. Ujar Ibnu Umar, iya kalau ujar, jangannya tahu tadi. Iya kalah, aku kurma kalah. Nanti kita pohon kurma. Mudahan kita kayak pohon kurma. An-nakhlah masalul muslim. Pohon kurma itu adalah perumpamaan orang Islam. Pohon kurma itu kalau kita di Banjar, kita di Indonesia barangkali mirip lawan pohon nyo. Pohon nyur mirip pohon nyur. Cocok orang pramuka itu lambangnya lambang apa? Pramuka. Suah juga pramuka pondokannya. Pramuka nang lapor. Regu singa siap. Datang nang lamak regu nang saikong lapor buaya siap ya. Apa tahuan orang regu buayanya buaya tunggal. Abaraung awaknya ganal kayak buaya. Nah, dia bisa. Mengapa lambang pramuka itu nyur? Ternyata nyur itu buuntung sunyaan bermanfaat. Daun nyur, hatap rumah. Bilah nyur, kesapu, cocok, sate. Ya Allah, bahkan di gampangan anunya tuh napa hatinya tuh nah jadi kayu bakar. Kan? Batang nyur jadi papan. Ada kalau papan jadi kayunya nah ditingso orang, di circle orang jadi papannya. Ya Allah, bahkan di gampangan kita apalagi tak umbut nyur jadi sayur. Nih apalagi akar nyur tuh jadi ubat ambien jar. Cuma ada pernah apa merasanya? Inggih, kemudian siap ke berataan.
Kayak apakah caranya ada orang tua berkisah beri. Jadi nang ubat ambien tuh nah. Dirandam jadi jarang. Cuma kayak apa caranya ulun kada tahu. Pokoknya kisahnya ubat ambien kan akar nyiur tuh nah luar biasa. Buahnya ulang. Sabut nyiur. Besuhan piring. Orang membakar nang iwak pengantinan. Sabut nyiur. Apalagi itu yang karas tuh. Tempurung nyiur. Jadi cicibuk beres. Jadi tabungan kekanakan. Dibakar orang bisa juga ngawani sabut. Nah, nyiurnya jangan digisah. Ya, banyunya jangan digisah. Minyaknya jangan digisah. Nah, jadi kada gampang. Karena itulah an-nakhlah masalul muslim. Mudahan kita seperti kayak pohon kurma. Mudahan kita kayak pohon nyiur. Khairun nas ampaun linnas. Sepaling bagus manusia adalah orang yang paling bermanfaat untuk orang lain. Jangan muntong kita nyakiti hati orang. Mudahan muntong kita menggembirakan orang. Amin ya Allah. Ampa bukan adaru, ampau. Kan darun lawannya napun. Nah, sama itu. Nah, itu tuh beruntung eta. Itu tuh. Lalu berkisah kasidina Umar ka Abah. Bah. Tadi ada kalau Nabi kita nang maulah teka-teki. Itu baik ulun anak menjawab bah. Ulun anak menjawab tuh. Dalam hati ulun sudah bergeritik. Itu pohon kurma. Di mana dilelahnya? Karena sebelum Nabi teka-teki, Nabi kita diunjuki kurma. Ada apa dalam madlulnya tuh nah. Cerdas juga Abdullah bin Umar. Cuma supan bang, dari supan. Apa ujar Sayyidina Umar? Berucap lawan anak Sayyidina Abdullah. Itu tak. Jadi ujar Sayyidina Umar, nggih, la antakuna kultaha ahabbu ilayya min ayyakuna li kaza wa kaza. Ikam tuh jaka menjawab tadi. Ikam menjawab itu nah lebih aku senangi daripada bahwasanya anu bagi ulun anu. Nah, inilah barangkali kehendak orang tua. Mudahan alim, mudahan berilmu. Jadi kena munya ke kampung bu untung ngai dipinta orang bu untung ngai mau khutbah. Apalagi di kampung mau khutbah tuh butuh tunjulan. Apa masih gitu higa sungai? Ini butuh tunjulan payah ini. Anu jangan sopan jadi imam. Jangan sopan anu berangnya dari nang bawah aja dulu. Jangan sopan baca doa. Ya kah? Atau jangan sopan ajan kamat. Ini jangan disuruh jadi imam, disuruh kamat aja. Takutan. Asupan. Jangan. Ikam punya sopan seumur hidup kada maju jadi imam. Punya sopan seumur hidup kada naik mimbar. Punya sopan ikam seumur hidup kada ajan iqamat. Ya kalau entong. Nah, jadi kita perlu apa nang kalimat sopan tuh nang patut. Nah, sama itu. Mudahan paham insyaallah. Dalilnya syaikhun muta'allimun khairun min syaihin jahilin. Tuha penuntut ilmu lebih bagus daripada tuha kada menuntut ilmu. Nah kemudian yang ketiga sibuk dengan dunia. Ini penegah yang paling banyak orang meninggalkan nuntut ilmu karena sibuk lawan dunia. Selagi akan datang, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu salih-salihah, mudahan segala hajat dikabulkan Allah, mudahan mati husnul khatimah. Al-Fatihah.